Saludi, si 'ollu tenni cumpangia ligendisì u' contu pigau de su libru de Salvatorangelo Spanu intitolau Sidas. Su contu est intitolau Sa braba de Sant'Arremundu. Su vicàriu iat obertu s'asilu in su pobàtziu de Munsignori. Dai dai, si faiat mama imbussendimì beni, ca fiat frius, andaus ca ddoi funt is cumpangeddus tuus e poi ddoi funt is sennorica puru. E deu avatu, trotendi che u callelleddu, totu prexau e cuntentu, cun sa bussixedda de sa merenda e cun is coloris. Tenia cuatr'annus, ma mi pariat de essi giai mannu. In su pobàtziu antigu, strantaxu in mesu de domus bàscias e pòberas de seddanus, pariat unu casteddu e u pagu mi fadiat umbra. Però non mi pariat s'ora de ddoi intrai po bì cumenti fiat fatu, mi pariat de essi currendi a intru de u bisu. I murus mannus de pedra e de matoni fiant ancora bellus, mancai fessint imbeciaus po su tempus. Ma, a intru, is pianus de susu fiant fiant totu sciorrocaus, ca fiat de diora chi Munsegnori no beniat a fai sa villeggiadura. S'asilu fiat a s'intrada in su pianu de terra. Intrendi ddoi fiat u pàtiu mannu e ariosu cun duas colunnas grussas chi no abastànt cincu de nosu po ddas imprassai. I murus fiant totu pintaus a froris, pillonis, animabis e atras figuras. A manu manca, intrendi, ddoi fiat u aposentu mannu cun sa bòvida a carrada. Candu no fiaus in foras a giogai, passaiaus ingunis totu su tempus, cantendi, gioghendi, preghendi e faendi u pagu de scola. U passaditziu cun murus atus e totu pintaus de pillonis chi pariant prontus a si bobai, srebiat po ci bessì a foras e po andai a s'aposentu de prandi. Acanta ddoi fiat sa coxina, manna, scuriosa e sempri prena de fumu, de is forreddus e de sa giminera. Tzia Teresa fiat dogna dì faiat dogna dì sa cosa de papai, cun s'agiudu de una piciochedda. Fiat una femina manna, cun is ogus braxus chi trapassànt s'anima, e is peturras prenas cumenti e chi nosi depessit allatai a totus. Fiat bafuda e fragosa, fiat bona e nosi boliat beni a totus cumenti chi fessit ajaja nostra. Càncua 'orta però ddi fadeiaus perdi sa passièntzia e insaras is tzèrrius s'intendiant in totu su pobàtziu. U arrancu de cabi e de fasou ndi bessiat de sa coxina e ndi preniat totu su logu, fasou e cabi fiat su pratu preferiu de tzia Teresa e nosi ndi donàt una dì ei e una dì no. A intru de su pobàtziu, totu ingeriada de cuddu murus mannus e ammurriaus de su tempus, ddoi fiat una pratzita e in mesu una funtana cun d'u giogu e u caboniscu totu de ferru, cun sa cracida chi atziada e cabada tzichirriendi in sa tagliora. Candu fiat tempus bellu ci imbesseiaus a foras e fiaus che una scussura de abis. Curriaus scrillitendi me in s'otu de su pobàtziu, in mesu de is matas de aràngiu e de limoni, sighendi is frafallas frorias o circhendi de cassai càncua cabixeta. S'incantaiaus cassendi in mesu de is froris babajobas arrùbias e a puntinu nieddus, ddas teniaus in manus lassendiddas andai cantendi sa cantzoni de de ajaja. Babbajoba, babbajoba, bai a Casteddu e bitimì u aneddu. Biviaus oras de gosu cumenti u bisu. Fiaus pipius e po nosu non ci fiat spàssiu e vida prus bella de cussa. Sennorina Peppina e sennorina Francesca no si lassànt mancu u momentu. Nosi sighiant cun amori e cun passièntzia, giogànt e cantànt cun nosu e cumenti podiant nosi faiant unu pagu de scola. Nos imparant is bonas criantzas, a chistionai beni s'italianu, ca fueddaiaus totu in sardu, e, a suta a suta, ammesturendi sa religioni cun su patriotismu, nosi nci faiant intrai in conca is ideas chi nosi depiant acumpangiai in cussus annus. In su muru de s'aposentu mannu, po insulai beni cussa mesturìtzia, ddui fiat unu crucifissu e asuta su cuadru de su Papa, e a una parti su Re e a s'atra Mussolini. Ita c'intressit cun nosu cussa Trinidadi, nosu pagu ndi cumprendeiaus, e fortzis pagu ndi sciant is maistras puru, ca totu ddu fadiant po s'amori de Deus, ma fiaus in su tempus de su cuncordau, e su bentu tiràt totu po ponni impari su fasciu 'e su rei cun sa gruxi e cun su papa. E aici passaiaus sa vida nostra de pipius in cussu pobàtziu mannu chi dogna dì nos arriciat cun s'arrancu de cabi e de fasou. E cun su mistèriu de sa stòria sua, chi depiat essi antiga meda. Is segretus depiant essi cuaus me is pianus de susu, ma arguai a nosu chi s'azardaiaus a fai u' passu me is scabas, fiat proibiu, ca fiat periculosu, e poi ca in pitzus ddoi fiant is pantàsimus. E per efetu, cancua borta de susu nd'arribàt a s'improvisu u' stracàsciu mannu chi nosi ndi fadiat fai atzussuddai is pius e nosi poniat in su coru una timoria manna. De storia cussu pobàtziu ndi teniat meda, ca fiat stètiu prima de donna Faustina, sa marchesa bonànima, e poi de s'intendente de su visurrei e poi ancora de su prefetu, e infinis de tanti mussignoris chi beniant in bidda a passai sa villeggiatura po cambiai aria. Sciorrocaus cumenti fiant is pianus de susu, cun is bòvidas e is scabas totu sciusciadas, non faiat a ddoi praticai e is merdonas ddoi curriant a ceddas, strobadas dogna tanti de cancu pisitu prus azardosu, e fiat cussu su stracàsciu chi fatu fatu intendeiaus. Nosu timeiaus e no si azardaiaus a ponni pei in sa scaba, ma una dì, a iscusi de is sennorinas, tre o cuatru de nosu, de is prus mannus, pioti pioti, nci fiaus artziaus ponendi atentzioni a no arrui me is gradinus mabi postus e aici, citius citius, fiaus arribbaus a s'ùrtimu pianu. In su scuriu, tressau apenas de una lam'e luxi chi nd'intràt de una ventana mesu oberta, iau biu ita ddoi fiat in cussu logu misteriosu. Totu a ingìriu de un'aposentu mannu ddoi fiant una bintena de santus, stàtuas de dònnia callidadi, mannas e piticas, ma in mesu ndi dd'iat una prus manna de is atras. Ata cantu cancu dus metrus e fiat u' para bistiu de biancu cun d'una braba longa giai finas a is peis, chi nosi castiàt fissu cu is ogus puntaus, cumenti po si nai arguai po s'azardu mannu chi iaus tentu. Fiaus a buca aberta totu spantaus candu unus cantu topis mannus cumenti pisitus nosi fiant passaus in mesu de is peis, portaiaus su coru in buca po s'atzìchidu e, sprexuraus, nosi si nci fiaus fuius torrendi a bàsciu de pressi, cumenti chi fessit sighius diaderus de cancu pantàsimus. No iaus nau nudda po no scoviai is sennorinas, ma a pui tempus iaus scìpiu ca cussu santu mannu fiat sa stàtua de Santu Arremundu no nàsciu, cun is atrus santus nci ddus iant portaus a ingunis de su cunventu de is Mertzedàrius candu nci ddus iant bogaus de bidda po mori de sa lei fata de su guvernu. De insaras nosi fiat passada sa gana de curiosai me is pianus atus de su pobàtziu de Munsegnori, sa braba de Santu Arremundu nos iat fatu efetu de dexi pantàsimas.